Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. علی خامنه ای بالاخره تا 2056 به هوادارانش بالا کشید. از امکان معامله با آمریکا حرف زد. علی خامنه ای بالاخره تا 2056 به هوادارانش بالا کشید. از امکان معامله با آمریکا حرف زد. ایران در حال عبور از توافق متفاوت است. امروز شنبه 9 بهمن 1403، 28 ژانویه 2025 خواهد. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌وان که زیرک و دیدی و شرۆڤەن سوەیدی بەرنامەیە چشم‌انداز a TV Iran International de bi awayekî kêfxweşî ragihand ku Xamneyî rêberê rejîma Îranê çemê Zehrê vesiwar. Someyniyê pêş Xamneyî jî dema siwadeke dida ber, lê di dawî de mîna şerê Îran û Iraqê mecbûr bû gedeha Zehrê ser serê xwe dake.